Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja añí onorar gobái aijja bar házir óiyi, aijja 6 tarík, 7 mac, 2026. Ziín niki Mondhut doóine Bormar militeri aijja beca beci piling loi ar mata Mog bagir gáñthir modé hámla goijjé dé híin uddúa Copro hoóde ziín niki Cokte modé beca diya Ruáingga ókkolóre, behosúr manúic ókkolóre Bormar militeri dóriyoré ziyólor modé foóñsai diyé dé híin uddúa. Ar ziín niki híngila aijja ULA dormiyanor modé militeri Nepedor modé militeri ziyán niki híngila dhoóñr ekkán CMS hoiyóre zibá niki híngila ekkán dhoóñr Bormar militeri teram asé dé, yíanor modé ULA dua TNL dormiyanor modé hámla goijjé dé iínoré borbad goijjé dé iínor babute ar híngila Bangladecór rifuzi Zamtoli kemp 15 modé uggúa Ruáingga fuaré ibá uggúa ARSA r uggúa membor ar manúic ibáre zasé lettingor gator modé hoóñtte félai diyé dé ar hotó dinor modé mari félai dé iín tarár femilir bútottun zani nofaillé, kintu aijja ítare 7 din foijjonto tuadde hé thaimor modé tattri gator modé lot faiyé dé iínor babute hoiyúm ar híngila kissú bidecór hóboro hoiyúm buli acá gorí. Foóilar saatot zibá Mog bagi asé, ítara Ruáingga koumoré din bodin zulúm gorédde ar híngila beca beci Ruáingga koumoré farar modé nizor sombotti, nizor gór-duar ókkolóre yó hítara báñgi súriyoré loizar gór ar híngila Ruáinggar malfottor sisbis ókkol háñçaiyóre Mog bagiye beca beci zai zulúm goríyoré Ruáinggar dó sombotti ókkol hári hári mari dóriyoré loizar goiddé yíanolla buliyoré Ruáingga ókkole kiyólla loizar goiddé ar ítara abas kúliyoré Ruáingga ókkole hoói nofarér. Kiyólla buliyoré ehón tarár Mog bagir kapasiti ar híngila taráre dhoraiyóre ar noóile zasé tará híngila suwala sali goillé moto tará noóile mari féler, noóile dóriyoré loizar gór, noóile zasé azai féler, yíanolla buliyoré híngila tarár femilir membor ókkole zanai nofarér. Tóile ebela ziín niki Mog bagi asé, ítara yó ehón Arkanor modé ziín niki Arkanoré kobza gorí goijjé buli hoiyóre ziyán niki híngila tará yar age hoóilde asé, yíanor modé honóttor modé Bormar ehón zibá laci Mog bagi asé, ítara honó Arkanor modé hótom óibo dé, ar híngila hókumot gorí faribó dé, yíano noó. Kintu ziín niki Mog bagi asé, éçe bútore yar age ziín niki ódede fulic, ar híngila MI temai ziín niki híngila CID MID ziín accíl, iín ódede Mogor fuain ókkol. Tóile tará ziín niki Borma koum militeri asé, ítararé decóttu hótom gorí, decóttu mariyóre, decóttu bair goijjé, bair gorónor baade tará 2-3 bosór foijjonto Arkanor modé Ruáingga koumoré fúrai félaiyé, kotol goijjé. Kotol gorónor baade yó ziín niki Mog bagi asé, ítararé ebela 2026 or modé ziín niki Julai lótiyoré tuáñra dekór, Mondhur doóine ziín niki gáñthi bainné dé Mog bagi asé, ítara gáñthi iínor modé aijja raitor 5-6 baze foijjonto ziyán niki fañssán jet piling aiyóre Mog bagir gáñthi ziyán niki boro men niki ziyán niki gáñthi asé, híyanor modé doóine hámla goijjé. Hámla goijjé dé héçe, ziín niki tarár gáñthir modé, tarár ofisor modé zaiyóre bong iínoré sóuwa foijjonto bong maronor baade ehón maijjé dé híin, kintu ítara Mog bagi kessú accíl ar kessú zasé moriyóre thal thal mari aijjé dé yíanoré dahá giyé. Tóile Mog bagi ziín niki híngila bongor modé moijjé, piling loi maijjé dé híinor modé hozon moijjé, hozon no more, yíanoré aijjó Telegram modé Mog bagi yó no leké, Bormaye leikké dé hongila, añára hítararé bong sóuwa maijjé dé íba modé, ítarar ziín gáñthir modé Mog accíl, íinoré beggún mari félaiyé buli hoiyóre Bormar militariye dabi goijjé, leikké dé yíanoré dahá giyé. Ebela Ehón ebola dóine ar ziín niki engila foccime ar ziín niki engila gáñthi asé, ar engila fahár elaka asé, iínor modé Rohingyar mujahid ókkol ARSA ziín asé, ítara yó héngila beca diya tará loiyóre mukabela uggúa, bodda uggúa mukabela óiye. Mukabela íbar modé ziín niki engila tará loiyóre engila beca beci mukabela goijjé de íbar modé Mog bagittún dhoór dhoór hátiyar óite ar gulir dana óite, uniform óite beca beci kobza goijjé, beca beci sisbis ókkol faiyé bóliyóre Arkanottú Ruáingga ekzone RRTV News or modé hóbor zanaiyé. Tóile yián óilde Ruáingga ókkolor ziyán niki hók maijjé, ziyán niki Ruáingga ókkolore Arkanottún decór modé hótom goríyore Arkan decór modé rifuzi banaiyé de iínore furafur añárattún hók faito mone hoódde ói tákile Ruáinggar mujahid ókkolor zedún niki asé, zetúa niki engila añárar odode guruf zetúa asé, etúare fura koumottún sapot goríyore, ziín niki añárar uldha opozit guruf ziín asé, iínor fúañti tíyaiyóre ar tarár fúañti loráir modé cámil óibolla, lorái gorí zaibolla bóliyóre furafur modot gorí zonnan beca beci biyotor. Ar yar baade Copru hoódde Cauthar modé Bormar militariye ziín niki Ruáingga ókkol asé, itaráre Mog bagi loiyóre tará totaluk goré, Mog bagir modé fuain ókkol diyé, ar héngila Mog bagi loiyóre fúañti ham gorédde iínore fottí gór gór sek goríyore Bormar militariye beca beci taráre nakotor modé dóriyore ziyol modé foóñsai der. Ar kiyólla dóijje, kiyólla nodóre, yiánore Bormar militarir torfottún elan nogorér. Ar ítarare dóriyore kessúre mara dara gorér, ar kessúre zasé nakotor modé ziyolor modé foóñsai der. Ar ehón Copru Cauthar modé engila Mogor ziín niki pablik asé, ítara decóttun neeli zargói. Kiyólla ehón Mog hoóde íba Arkanor ethnik Mog ziín asé, iínore Arkanor modé tái faribó de. Ar oinno bidecóttun aiyóre Mog ókkole Bormar modé gór bani táikke de iínore Bormar militariye saf gorí kiliyar gorí felaibó. Tóile ehónor thaimor modé ziín niki Ruáingga ókkol Arkanor modé hoctho bictho goríyore ze Ruáingga ókkol hána fina loiyóre duk toholif fadde iínore Bormar militarir torfottún mojbutor sáñte sóoli zaibolla bóliyore Bormar militariye yiánore yó elan goijjé. Húciyar táibolla bóliyore. Mog bagi loiyóre ze tará totaluk goijjé, Mog bagir fúañti ek din áitte de ítarar femili thiyar dua hótom goríbo bóli Bormar militariye age bállotiyóre húciyari diyé. Kintu tuáñra ziín niki Mog bagir ejent dalar ókkol ziín boinno, iín zoldittú zoldi tuáñra zodi bon nogoródde ói tákile, Mog bagir fúañti sáñt dodde ói tákile, tuáñrar uore muúmikká hálot ki sole de yiánore tuáñra zani faribá. Ebola, ziín niki Bormar Rengun Naypyitaw modé ULA dua TNL or dormiyanor modé, ziín niki engila Bormar militari loiyóre hamla goijjé de aijja, engila 12ta 45 minitor modé, tará Naypyitaw modé uggúa dhoóñr uggúa Kongres hamla óiye, bodda uggúa mamala óiye. Híbar modé beca beci strike goijjé de gorónor baade yó, ziín niki militari fors ókkol 55 zon foijjonto mari félaiyé. TNL ottú 20 zon, ULA ottú 15 zon fors ókkol mara giyé. Ar moronor baade yó taráttu militari torfottún dhoór dhoór gari ekkán, trak gari fañssán sóuan foijjonto tará ede fañssán leikké, kintu tará leikké diyó fañssán. Tóile fañssán trak gari sáf goríyore ULA kobza goijjé de yiánore dahá giyé. Ar ítara Bormar militari miyolaiyólla bóliyore, ziín niki decóitta maincé horotal gorédde, iín obordac gorí rukíballa bóliyore, Bormar militari sáf di zaibolla bóliyore, duniyari aros ókkol goijjé de yiánor hálote buzá za. Yar baade Bangladecór modé aiyí, Bangladecór ziyán niki rifuzi kemp, Jamtoli kemp 15or modé añárar uggúa Ruáingga bái, íba yó Musolman, beggún Musolman. Tóile uggúa Ruáingga, uggúa onora sóbir modé dekíba, aññí sóbi lagaiyúm bái íbar. Bái íba Jamtoli kemp 15 modé táke de uggwá C block modé. Bái íbare zasé ingila yar age zibá niki Yasin hoó de zibá asé, itará duní zon ekku fúañti Arkanor modé tockilot gil bóle. Tóile tockilor modé zaiyóre ehón itará Yasinore Cérafarar zibá niki Tabbe Nur Alimma asé, ite dóra di mari féla báiye. Yar baade ar mata ehón zibá niki añárar bái ibáre zibá maijjé, ibá óilde kemor bútore, tará duní zon uggwá best friend, itare raitor engila kessú itar uldha opposite itar loi ore ziyán niki ducmoni asé, bái báiye itare zasé engila mari dóri ore holla tolla loi félaiye, ar holla tolla loi baade itare thattir gator modé golai diye de yiánore dahái giyé. Tóile ódode uggwá bála, añárar uggwá buzé de fua, ódode tiyó mastor. Tóile mastor bólte ki, tattún dhoilla bodhoilla ókkol, activity ókkol asé. Tóile ehón bái ibáre maronor baade, ehón itare family ye tuwa cúru zetto dóijje, ehón itare thattir gator modé mora lac ibá Bangladecor hókumotor uddá fúañti loiyóre pablik ókkole ítare thattir gatottún tuille, tuliyóre ítare hone maijjé de, hone no mare de, onora sóbi yó sait faribá. Ar ítarar femilir bútottún maijjé de manúic íbar sóbi yó añárar hañsé foóñsaiye, añára sóbi yó lagaiyum, onora sait faribá. Kiyólla bái ibá añárar uggwá ódode añárar hók, añárar right olla bóliyoré zinneki mehénnot gorédde asé, bái ibáre engila ham yiánoré hone goijjé hone no goré yiánoré onora zanit faribá. Añára eddur no zainno, kintu onora yó research gorí zibá báiye, báiyoré maijjé yiánor onora action loibá bóli añárar torfottún acá gorá zar. Ar yar baade Bangladecor zibá niki Daktor Holilur Rohman asé, ibá loiyóre Cinar Prime Minister loiyóre UN or IC, UN or uggwá zimmadar dhoóñr ibáre bana diya giyé. Ibáye Rohingyare repatriation goríballá 2027 or bútore ar Bangladecor hókumotor loiyóre de Cina loiyóre, Borma loiyóre agreement goríyoré Rohingyare wafes di zaibolla bóliyoré muúmikká joldittú joldi Bormar military Arkanor modé zibá niki hámla gorír ibá joldittú joldi goríbo. Ar gorí baade Bormar hókumot ar matta wafes bonile Rohingya ókkolore wafes loi zaite asan ofan goríyoré zibá niki Daktor Holilur Rohman asé, ibáye joldittú joldi beca beci Rohingyare tarar decor modé wafes foóñsaibolla bóliyoré mojbutor sáte ham gorí zar bóliyoré íbar aijja Twitter or modé leikké de yiánoré dahá giyé. Ar ér bútore yar baade zibá niki Russia de Ukraine or modé hámaha Russia ye Ukraine ore sálla lagatar modé muúmikká beca beci larái ibá zari rakíbo. Muúmikká Russia ye zodi Ukraine or modé lagatar hámla gorí za dói tákile Ukraine yó beca beci Russia loiyóre mukabela dhoóñr dhoóñr larái ókkol bonibó bóliyoré tarár torfottún andacá gorí aiyér de yiánoré dahá giyé. Hóbor eddur, hóbor saidinolla cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái RRI TV News or torfóttun aijja arbar házir óiyi, aijja 6 tarík, 7 mac, 2026. Ziín niki Mondhut doóine Bormar military aijja beca beci piling loi ar mata Mokbagir gáñthir modé hámla goijjé dé híin uddúa Copro hoóde ziín niki Cokter modé beca diya Ruáingga ókkolóre, behosúr manúic ókkolóre Bormar military ye dóriyoré ziyólor modé foóñsai diyé dé híin uddúa. Ar ziín niki híngila aijja ULA dormiyanor modé military Naypyidaw modé military ziyán niki híngila dhoóñr ekkán CMS hoiyóre zibá niki híngila ekkán dhoóñr Bormar military tiyaram asé dé, yíanor modé ULA dua TNLA or dormiyanor modé hámla goijjé dé iínoré borbad goijjé dé iínor babute. Ar híngila Bangladecor refugee Jamtoli camp 15 modé uggwá Ruáingga fuaré, ibá uggwá ARSA r uggwá member, ar manúic ibáre zase lettingor gator modé hoóñtte félai diyé dé ar hotó dinor modé mari félai dé iín tarár femilir bútottun zani nofaillé, kintu aijja ítare 7 din foijjonto tuadde hé thaimor modé tathi gator modé lot faiyé dé iínor babute hoiyúm, ar híngila kissú bidecor hóboro hoiyúm buli aca gorí. Foóilar sátot zibá Mokbagi asé, ítara Ruáingga koumoré din bodin zulúm gorédde, ar híngila beca beci Ruáingga koumoré farar modé nizor sombotti, nizor gór duar ókkolóre yó hítara báñgi súriyoré loizargói, ar híngila Ruáinggar malfottor sisbis ókkol háñçaiyóre Mokbagiye beca beci zai zulúm goríyoré Ruáinggar dó sombotti ókkol hári hári mari dóriyoré loizargói dé yíanolla buliyoré Ruáingga ókkole kiyólla loizargói dé ar ítara abas kúliyoré Ruáingga ókkole hoói nofarér. Kiyólla buli hoilé ehón tarár Mokbagir capacity ar híngila taráre dhoraiyóre, ar noóile zase tará híngila suala sali goillé moto tará noóile mari féler, noóile dóriyoré loizargói, noóile zase azai féler, yíanolla buliyoré híngila tarár femilir member ókkole zanai nofarér. Tóile ebela ziín niki Mokbagi asé, ítara yó ehón Arkanor modé ziín niki Arkanoré kobza gorí goijjé buli hoiyóre ziyán niki híngila tará yar age hoóilde asé, yíanor modé honóttor modé Bormar ehón zibá laci Mokbagi asé, ítara honó Arkanor modé hótom óibo dé, ar híngila hókumot gorí faribó dé, yíano noó. Kintu ziín niki Mokbagi asé, éçe bútore yar age ziín niki ódede fulic, ar híngila MI temai ziín niki híngila CID MID ziín accíl, iín ódede Mogor fuain ókkol. Tóile tará ziín niki Borma koum military asé, ítarare decóttu hótom gorí, decóttu mariyóre, decóttu bair goijjé, bair gorónor baade tará 2-3 bosór foijjonto Arkanor modé Ruáingga koumoré fúrai félaiyé, kotol goijjé. Kotol gorónor baade yó ziín niki Mokbagi asé, ítarare ebela 2026 or modé ziín niki Julai lótiyoré tuáñra dekór, Mondhur doóine ziín niki gáñthi bainné dé Mokbagi asé, ítarar gáñthi iínor modé aijja raitor 5-6 baze foijjonto ziyán niki fañssán jet piling aiyóre, Mokbagir gáñthi ziyán niki boro men niki ziyán niki gáñthi asé, híyanor modé doóine hámla goijjé. Hámla goijjé dé héçe, ziín niki tarár gáñthir modé, tarár ofisor modé zaiyóre bong iínoré sówa foijjonto bong maronor baade ehón maijjé dé híin, kintu ítara Mokbagi kessú accíl ar kessú zase moriyóre thal thal mari aijjé dé yíanoré dahá giyé. Tóile Mog bagi zein niki íngila bongor modé moijjé, piling loi maijjé dé híinor modé hozon moijjé, hozon no more, yiánoré aijjó Telegram modé Mog bagiyó no leké, Bormaye leikké dé hongila, añára hítararé bong sówa maijjé dé íba modé, ítarar ziín gáñthir modé Mog accíl, íinoré beggún mari félaiyé buli hoiyóre Bormar militariye dabi goijjé, leikké dé yiánoré dahá giyé. Ebela ehón ebela doine ar ziín niki íngila foccime ar ziín niki íngila gáñthi asé, ar íngila fahár elaka asé, iínor modé Rohingyar mujahid ókkol, ARSA ziín asé, ítaraiyó híngila beca diya tará loiyóre mukabela uggúa, bodda uggúa mukabela óiye. Mukabela íba modé ziín niki íngila tará loiyóre íngila beca beci mukabela goijjé dé íba modé Mog bagittún dhoóñr dhoóñr hátiyar óite ar gulir dana óite, uniform óite beca beci kobza goijjé, beca beci sisbis ókkol faiyé buliyóre Arkanottú Rohingya ekzone RRTV News or modé hóbor zanaiyé. Tóile yián óilde Rohingya ókkolor ziyán niki hók maijjé, ziyán niki Rohingya ókkoloré Arkanottún decór modé hótom goríyoré Arkan decór modé refugee banaiyé dé iínoré furafur añárattún hók faito mone hoódde ói tákile Rohingyar mujahid ókkolor zedún niki asé, zetúa niki íngila añárar odode group zetúa asé, etúare fura koumottún support goríyoré, ziín niki añárar ulda opposite group ziín asé, iínor fúañti tíyaiyóre ar tarár fúañti loráir modé cámil óibolla, lorái gorí zaibolla buliyóre furafur modot gorí zonnan beca beci biyotor. Ar yárbaade Copru hoódde Cauthar modé Bormar militariye ziín niki Rohingya ókkol asé, itaráre Mog bagi loiyóre tará totaluk goré, Mog bagir modé fuain ókkol diyé, ar héngila Mog bagi loiyóre fúañti ham gorédde iínoré fottí gór gór sek goríyoré Bormar militariye beca beci taráre nakotor modé dóriyoré ziyol modé foóñsai der. Ar kiyólla dóijje, kiyólla no dóre, yiánoré Bormar militarir torfottún elan no gorér. Ar ítararé dóriyoré kessúre mara dóra gorér, ar kessúre zasé nakotor modé ziyolor modé foóñsai der. Ar ehón Copru Cauthar modé íngila Mogor ziín niki pablik asé, itará decóttun neli zargói. Kiyólla ehón Mog hoóde íba Arkanor ethnic Mog ziín asé, iínoré Arkanor modé tái faribó de. Ar oinno bidecóttun aiyóre Mog ókkole Bormar modé gór bani táikke de iínoré Bormar militariye saf gorí clear gorí felaibó. Tóile ehónor thaimor modé ziín niki Rohingya ókkol Arkanor modé hoctó bictó goríyoré ze Rohingya ókkol hána fina loiyóre duk toholif fadde iínoré Bormar militarir torfottún mojbutor sáte sóoli zaibolla buliyóre Bormar militariye yiánoré yó elan goijjé. Húciyar táibolla buliyóre. Mog bagi loiyóre zetará totaluk goijjé, Mog bagir fúañti ekdin áitte de ítarar femili tiyadda hótom goríbo buli Bormar militariye age bállotiyóre húciyari diyé. Kintu tuáñra ziín niki Mog bagir ejent dalar ókkol ziín boinno, iín zoldittú zoldi tuáñra zodi bon no goródde ói tákile, Mog bagir fúañti sáñt dodde ói tákile, tuáñrar uore muúmikká hálot ki sole de yiánoré tuáñra zani faribá. Ebela ziín niki Bormar Rengun Naypyitaw modé ULA dua TNL or dormiyanor modé ziín niki íngila Bormar militari loiyóre hamla goijjé de aijja héngila 12ta 45 minitor modé tará Naypyitaw modé uggúa dhoóñr uggúa Kongres hamla óiye, bodda uggúa mamala óiye. Híbar modé beca beci strike goijjé de gorónor baade yó ziín niki militari force ókkol 55 zon foijjonto mari félaiye. TNL ottu 20 zon, ULA ottu 15 zon force ókkol mara giyé. Ar moronor baade yó taráttu militari torfottún dhoóñr dhoóñr gari ekkán, truck gari fañssán sówan foijjonto tará ede fañssán leikké, kintu tará leikké de yó fañssán. Tóile fañssán truck gari sáf goríyoré ULA kobza goijjé de yiánoré dahá giyé. Ar ítara Bormar militari miyolai olla buliyóre, ziín niki decóitta maincé horotal gorédde, iín obordac gorí rukíballa buliyóre, Bormar military saf di zaiballa buliyóre, duniyare aros ókkol goijjé dé yiánor hálote buzá za. Yar baade Bangladecór modé aiyí, Bangladecór ziyán niki refugee camp, Jamtoli camp fundóror modé añárar uggúa Ruáingga bái, íba yó Musolman, beggún Musolman. Tóile uggúa Ruáingga, uggúa onora sóbir modé dekíba, aññí sóbi lagaiyúm bái íbar, bái íba Jamtoli camp fundóror modé táke dé uggúa C block modé. Bái íbare zasé íngila yar age zibá niki Yasin hoó dé zibá asé, itará duní zon ekku fúañti Arkanor modé tockilot gil bóle. Tóile tockilor modé zaiyóre ehón ítara Yasinore Cérafarar zibá niki tabbe Nur Alimma asé, ite dóra di mari féla báiye. Yar baade ar mata ehón zibá niki añárar bái ibáre zibá maijjé, ibá óilde kemor bútore, tará duní zon uggúa best friend, itare raitor engila kessú, itar uldha opposite, itar loiyóre ziyán niki ducmoni asé, bái báiye, itare zasé engila mari dóriyóre holla tolla loi félaiyé, ar holla tolla loi baade itare thattir gator modé golai diyé dé yiánore dahái giyé. Tóile ódode uggúa bála, añárar uggúa buzé de fua, ódode tiyó mastor. Tóile mastor bólte ki, tattún dhoilla bodhoilla ókkol, activity ókkol asé. Tóile ehón bái ibáre maronor baade, ehón ítare family ye tuwa cúru zetto dóijje, ehón ítare thattir gator modé mora lac ibá Bangladecór hókumotor uddá fúañti loiyóre pablik ókkole ítare thattir gatottún tuillé, tuliyóre ítare hone maijjé dé, hone no mare dé, onora sóbi yó sait faribá, ar ítarar femilir bútottún maijjé dé manúic íbar sóbi yó añárar hañsé foóñsaiyé, añára sóbi yó lagaiyúm, onora sait faribá. Kiyólla bái ibá añárar uggúa ódode añárar hók, añárar right olla buliyóre ziín niki mehénnot gorédde asé, bái ibáre engila ham yiánore hone goijjé hone no goré yiánore onora zanit faribá. Añára eddur no zainno, kintu onora yó research gorí zibá báiye, uggúa báiyore maijjé yiánor onora action loibá buli añárar torfottún acá gorá zar. Ar yar baade Bangladecór zibá niki Daktor Holilur Rohman asé, ibá loiyóre Cinar Prime Minister loiyóre UN or IC, UN or uggúa zimmadar dhoóñr ibáre bana diya giyé. Ibáye Ruáinggare repatriation goríballá 2027 or bútore ar Bangladecór hókumot loiyóre de Cina loiyóre, Borma loiyóre agreement goríyóre Ruáinggare wafes di zaibolla buliyóre mumkin joldittú joldi Bormar military Arkanor modé zibá niki hámla gorér ibá joldittú joldi goríbo. Ar gorí baade Bormar hókumot ar matta wafes bonile Ruáingga ókkolore wafes loi zaite asan ofan goríyóre zibá niki Daktor Holilur Rohman asé, ibáye joldittú joldi beca beci Ruáinggare tarar decór modé wafes foóñsaibolla buliyóre mojbutor sáte ham gorí zar buliyóre íbar aijja Twitter or modé leikké dé yiánore dahá giyé. Ar ér bútore yar baade zibá niki Racia de Ukraine or modé hámaha Raciaye Ukraine ore sálla lagatar modé mumkin beca beci larái ibá zari rakíbo. Mumkin Raciaye zodi Ukraine or modé lagatar hámla gorí za dói tákile Ukraine yó beca beci Racia loiyóre mukabela dhoóñr dhoóñr larái ókkol bonibó buliyóre tarár torfottún andacá gorí aiyér dé yiánore dahá giyé. Hóbor eddur, hóbor saiyédinalla cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba. Fúni baade mor murubbi baf báiyaindor hañsé foóñsaiba buli acá.